Kurna Bey arong adon ahem atomon kethe parpik ajok mena kachokim ahem ateng oiponplang. 13 Langhin constituency kaparlo Kurna Bey arong amekar Bidya Terang ahem humni ahem tomon kethe parpik ajok kahenopon lapen asomar kacharli ahormu heihui lapen Self Help Group ahormu sita penang an kaheno doponlo pusi Bidya Terang ahin pen nangchethandun. Lasi prapjin pen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC EM Bili Mohan aphan nangrapvek nangji pusi choningri padopon. News Desk Report, Time News, Diphu. Anke amei along, media along. Tuwi apor sirkep alom tomon parting abang ajoine neli hem hum thom ta, hum thom hum phli lo, latrine pen bathroom pen ke tomon parting abang phalangno laplo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame, Doctor Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo. Pen dak Langhin EM Juli Mohan aphan ta, constituency mate Langhin lo, 13 nong Langhin EM aphan ta si choningri do. Yes. Laso ahem kove ponlap nanglitum kesang hai luma. La veranda alongsi sangroi lo kadokave ta. Hem. Hala osomar kecharli kitap bohi kadokave, la college charli kitap bohi ta hingno-etlo. Pen sangrangtik kadokave, kecho kejun pe rin ta pusi chamlaplo, to dap anta, dap pen kam klem anta klembomlang. La sarnung mang chidip ta thekthedetlang. Chirim dam ho, elok echelo hidi bethe bethalo, hormu chirim dam. Te local EM aphan nangrapvek tha pusi nangli ahin pen choningri. Oh, local EM la Juli Mohan aphan ta nangrap asonte pu-an lo jo. Pen Team Karbi Anglong, pen ako dak itum local Howraghat MLA aphan tame choningri pado. Nangrap ponte. Kedo kethak non nang non nang. Dak lo di ketun chodang adim tame. Tun chodang adim ta pu veranda hi tun rong lo jo. Ahem avepin lo ke. Lo thai udah lo. Pe ri ta chamlaplo. To tip versi hum thom si phalangno lap ke. Si tomon parting mang songrung ponkok ma pondet hai di jo aram laplo. Si, hai udah lo.